Ayan guys. Good morning, good morning, good morning. Good morning mga idol. Ayan guys, kape tayo, kape. Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan guys, kaya gising lang. Shoo! Kailangan na magpagupit. Mahaba ng buhok ko guys. Ayan. Pagkatapos natin magkape, ayun, maghugas tayo. Maghugas tayo ng pinggan, kaldero. Tapos magluluto tayo ng kanin. Ayan guys, kape muna, kape. Guys, kape muna. Napakainit. Napakainit, eh. Ayan guys. Okay guys. Good morning, good morning. Good morning guys. Ayan. Good morning mga idol. Good morning idol. Good morning. Kay gising lang idol. Ayan idol, kape natin.